Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir les équations du deuxième degré dans C à coefficient réel. On considère l'équation E, A, Z au carré plus BZ plus C est égal à 0 avec A et B, C sont des réels et A différentes zéro. Donc, برا كانوا كيديروا ياخذوا A و B و C كياخذوهم des nombres complexes. دابا بقاو كياخذوهم ديما A و B و C كياخذوهم des réels. OK? L'équation E s'appelle une équation de deuxième degré ou de second degré. معادلة من الدرجة الثانية à coefficient réel. Et delta est égal à B au carré moins 4 à C. تتسمى le discriminant ديال E ديال l'équation E. عندنا 3 cas. Propriété si delta positive, l'équation E a deux solutions réelles. Z1 est égal à moins B moins racine de delta sur 2A. Z2 est égal à moins B plus racine de delta 2A. Si delta est égal à 0, l'équation E a une solution réelle. Z est égal à moins B sur 2A. Si delta est négative, l'équation E a deux solutions complexes conjuguées. Le conjugué de l'autre. Z1 moins B plus I racine de moins delta. درنا moins delta لحقر delta سالبة خصنا نزيدو واحد الموان باش تعود بوزيتيف. سير 2A ولا راسين الأخرى moins B moins I racine de moins delta سير 2A. بون هاد الحالة الأولى وهاد الحالة الثانية غالبا ما كيتعطاوش 99% ما كيتعطاوش كتعطى غير هاد الحالة. ولكن ça n'empêche pas بأننا غنديروهم بجوج نديرو هاد الحالات كاملين ثلاثة نديرو هادي وهادي وهادي. ناخدو ان exercice. Exercice résoudre dans C les équations suivantes. Première équation, Z au carré plus 2Z moins 3 est égal à 0. عندنا A هو الكوفيسيون ديال Z au carré هو 1. عندنا B هو الكوفيسيون ديال Z هو 2. المعامل ديال Z هو 2. و C هو الكوفيسيون كونستانت بوحدو اللي كاين بوحدو موان 3. أول حاجة كنحسبو دلتا B au carré moins 4 AC. B هي 2 au carré moins 4 A هو 1 و C هو moins 3. وإلا حسبنا هادشي كامل غادي يعطينا 16. دلتا بوزيتيف عندنا دلتا بوزيتيف دونك ليكواسيون ا دو سوليسيون ريال. هذا هو دونك ليكواسيون نسميوها E. فينا ليكواسيون هادي نسميوها E à deux solutions réelles. عندنا جوج حلول حقيقية. deux solutions réelles. كاين Z1 réel, une solution, deux solutions réelles. Deux solutions non réelles. Réel minus féminin, réel. كاين Z1 moins B moins racine de delta sur 2A. Puis Z2 moins B plus racine de delta sur 2A. On a fait, donc Z1 moins B ou moins 2. Racine de delta, racine de 16. Qui a moins racine de delta, moins. Racine de delta, il y a racine de 16 ou 4. 2A ou 2 fois 1 ou 2. On a moins 3. Z2 moins B, يعني moins 2. Plus racine de delta, plus 4. Sur 2A, il y a 2. On a 1. Donc les solutions qui sont moins 3 et 1. Ok. Allez. Pour la deuxième équation, on a 4Z au carré plus 4Z plus 1 est égal à 0. C'est E. On a le A ديالها الكوفيسيون ديال Z au carré هي 4. و B هو المعامل ديال Z هو 4. و C هو النومبر كونستون هو 1. عندنا C est égal à 1 pardon. عندنا دلتا B au carré moins 4 AC. B عندنا هو 4 au carré moins 4. A c'est 4 و C c'est 1. عطينا 0. Delta est égal à 0. Donc l'équation E a une solution réelle. ندخل دلتا تساوي 0 عندها حل حقيقي solution réelle هو moins B sur 2A.
Donc l'équation A a une solution réelle. Z هو moins B sur 2A. سميوه Z ولا Z1. Moins B c'est moins 4. 2A هو 2 fois 4. هذا يعطينا 2 fois 4. هذا يعطينا moins Z1,5. Donc S هو moins Z1,5. غير هاد لي سوليسيون ملي كيكونوا ريال راه 99.9 ما غاديش يعطيهم لي كومبلي كومبلكس. ديما كيعطيوهم دالتا. الحالة الثالثة اللي دالتا نيجاتيف. إذا غادي نمسح هادو لحقاش غالبا ما كيتعطاوش. هكذا باش تشدو بها هادي هي اللي غالبا كيعطيو في لي نومبر كومبلكس. غنشوفو لا تروازيام كيستيون. عندنا زاد او كاري بليس 2 زاد بليس 1 ولا بليس 2 تيغال 0 نسميوها او. عندنا لو ا le coefficient de z au carré c'est 1, b moins 1 de z, le coefficient de z est 2, و c هو le nombre constant هو 2. نبينو هنا مزيان. إذا دالتا b au carré moins 4ac هي 2 au carré moins 4a1 و 2. هذا يعطينا 4 moins 8 هو moins 4. دالتا négative. L'équation a deux solutions conjuguées. Donc, l'équation E a deux solutions. Complexes. هذا الجحور العقدية conjuguées. يعني واحد هو المرافق ديال الآخر. واحد هو لو كونجيغي ديال الاخر. زاد 1 شوفهم هنا زاد 1 موان بي تيغا موان بي بليس ولا موان باش اللي بغينا نسبقو ماشي مشكل. اي غاسين دو موان دالتا سير 2 ا نحسبوها زاد 1 موان بي هو موان 2 بليس اي غاسين دالتا عندنا هي موان 4. إذا درنا موان دالتا تولي 4 و 2 ا هي 2 فوا 1 غتعطينا موان 2 بليس 2 زي سير 2 غتعطينا موان 2 سير 2 هي موان 1 بليس اي. اختزلنا موان 2 سير 2 هي موان 1 و 2 زي سير 2 هي اي. اي زاد 2 لا ما نحسبوها زاد 2 هو زاد 1 باغ مرافق لهذا هو موان 1 موان اي. اوكي دونك اس كاين هذا موان 1 بلس اي وكاين المرافق ديالو موان 1 موان اي. اوكي غنشوفو لا ديرنيير ايكواسيون. نشوفو لا ديرنيير ايكواسيون لا ميم صور. عندنا كاتريام ايكواسيون. عندنا 2 زد او كاري بليس موان زد باردون بليس 1 تيغال 0 ديال ليكواسيون او. عندنا لو ا c'est le coefficient de z au carré c'est 2. Le b c'est le coefficient de z c'est moins 1. b c'est moins 1. زوج الموان ديالها. و c c'est 1. عندنا دالتا هو b au carré moins 4ac. b au carré c'est moins 1 au carré. Moins 1 au carré moins 4. a c c'est 2 fois 1. غادي يعطينا 1 moins 8 هو moins 7. Delta négative. Donc, l'équation E a deux solutions. E عندها جوج حلول عقدية a deux solutions complexes conjuguées bien sûr رافقين. عندنا زاد 1 هو موان B plus I racine de moins delta sur 2A, donc directement. Moins B, عندنا B moins 1, donc moins B c'est 1. Plus I racine delta au moins 7, donc moins delta c'est 7. Sur 2A, il y a 2 fois 2, c'est 4. C'est un atténa. 1 quart plus I
racine de 7 sur 4. Ok. وغادي نمشيو نجبدو زد 2. جبدنا زد 1 عندنا هادي زد 2 هو كونجيكي ديال زد 1. لو كونجيكي ديال هذا هو 1 كار موان اي racine. هنا راه اي racine de 7 موان اي racine de 7 sur 4. دونك حلول اس كاين هذا الحل هذا 1 كار بليس اي racine de 7 sur 4 وكاين لو كونجيكي ديالو مرافق ديالو 1 كار موان اي racine de 7 sur 4. اوكي بيان.